Ajone an aco kombeddi ni I think kombeddi tye kine ca adi kombeddi ca 12 me odiko ki dakika 32 aco ma abedo ka neno lok me Pato Lover Boy Eddy Wizzy lokke dong oran ata pe atye niang ngo kikome tye timme. Adwogi me results dong pe ki boss me ki awa ngo peny otum dong kimiyo results ku wamiyo results un dong opyemo ocito onyuto bongo ma mil mil mili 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 an aber atamo atye neno this kilwongo ni ngo ce kodi gin mo ma yang olyere dano alubo ni ma lyere kilwongo ni light bulbs en aneno awobe otuc ki stage mili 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 Ento kombeddi dong dano owero nyo gamo cogi ba kit ma dong kiromo kelo calo results dong pe. No an atye ki suggestion maber Eddy Wizzy wun ipato lover boy wek wan wunge aduk me gin moni maber abicwalo acwalo ki Eddy Wizzy the same instrumental ma abicwale kwede ni atye mito Eddy Wizzy ower i wiye Pato in bene iwer i wiye. Ngat a dong werne mit loya i kom the same beat eno ma an abicwalo ni en dong kom laloyo eno. An abicwalo ka wutye atera abicwalo beat bene kadi diki ni ka omiya kadi odiko con eni ka aco weko acwalo mere beat ngat man ower wer ni ngat acel pe owinyo i studio pa lawote a pato tye wero ni nyo ni Eddy Wizzy tye wero ni ngat man ower gin i wiye the same beat ngat a werne dong omako mac eh. Ocwalo an i bar mastering, amito ki mastering wek mastering obed arom ma lamme i komera ci lok otum woko kuman ko woo bwol i facebook ki dok abed mot gimak pur ki wer ci otum.